Hello, Manjaŋ, Manjaŋda. Ka cak muɔɔth ë Kon Madiŋ cï la bɛ̈n aköl. Wek acak bɛ̈n tak, wek ca bɛ̈n thiëc bɛ̈k. Kɔc ban jam thïn aköl tɛk acie kɔ̈k funny, ku tɛk aa kɔ̈k lic apɛi, ku aa kɔ̈k wïc ku keek bï da yic wok Manjaŋ. Mɛn looi wok page dan, ë wɛ̈t ku buk bɛ̈n aa rɔm thïn ade kë dhal wok, ka ke lueel wok thïn, ku dɔl ku thïn, ë panda, pan Manjaŋ, ku na de kën, kë dït apɛi kë ril bï da yic, ka ye wok nhiaar buk bɛ̈n a jam thïn. Wek acak bɛ̈n dhuɔ̈k alɛɛc pan nhiaar ba piŋ ku dɛt kec apiɛth. Na de raan ye tak ke thöŋ ke ca tak kën, ke yen kan kën ka ca ku jɔɔk ku wok ala tueŋ. Kë ban jam thïn aköl ë thiëëk, thiëŋ Manjaŋ. Thiëŋ Manjaŋ acï riɛl apɛi, cï ka cï wo rac, cï wo Manjaŋ, cï kɔ̈k, ku cï wo dhuɔ̈k ciëën. Ku thɛɛr cï la tueŋ, ku wo cï döŋ ciëën. De kën thiëëk en yok ku takic, ku en aloiku, ku en aloiku run. Thiëëk acï looi, bï raan këde acak këden tɛ̈ piɔ̈u Manjaŋ ka kuc piɔ̈u dït apɛi. Ee raan jal awu ŋeem këden cï këde gam. Kë na lë, ka cï kɔc kɔ̈k acïk lëu kɔc kɔ̈k. Cïn riɛlden dït tɔ̈ ke keek. Ɣɛn jam ke wek, ɣɛn raan thiëëk, ku ɣɛn amit piɔ̈u apɛi, rin kɔŋ kaarou ayï luɔi ɣɛn, ɣɛn cï bɛ̈n aɣeer pan kawaja ya koor, ba ka cï bɛ̈n looi. Ku ɣɛn cï bɛ̈n athiëëk pan kɔc piɔ̈c. Kɔc awën ŋic yic raan dɛ̈t, ka thiëŋdiɛ̈ këc rɛɛc apɛi, thiëŋdiɛ̈ këc looi, cï min thiëëk kɔc kɔ̈k ŋiɛc keek, kɔc kɔ̈k riëëc ya, ku kɔc kɔ̈k wär ɣɛn. Thiëŋ Manjaŋ acï looi ke sijin wek baai, ku acä rac piɔ̈u apɛi, ku aya yɔ̈ɔ̈k atɛ̈ kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Thiëŋ Manjaŋ ë looi ë sijin, kɔc kɔ̈k abï thou piny ke ke thiëëk, rin acïn thiëëk acïk lëu, cïn riɛlden dït tɔ̈ ke keek. Kɔc aa thou Junub, kɔc acï jur nɔ̈k, rïc ë thok dɔŋ nyal piny. Manjaŋ ke thiëëk wäric. Kɔc aa bɛ̈n thɔɔr kek tɔŋ Riɛk Macar wään, 91, cï rïc nɔ̈k, dɔŋ nyal piny, thiëëk ŋɔ̈r kec Manjaŋ wäric. Kɔc aa bɛ̈n thɔɔr wään ciɛl tɛ̈n 2013, tɔŋ Riɛk Macar acï rïc bɛ̈n nɔ̈k, ku dɔŋ nyal piny, thiëëk kec Manjaŋ wäric. Door acï bɛ̈n athïn abï rïc nɔ̈k, Equatoria wään tɔŋ nɔn looi rɔt ëbën, dhil wɔ dhil raja, rïc ëbɛ̈n thou, ku dɔŋ nyal piny Manjaŋ ke thiëëk wäric. Kɔc ba ke gɔ̈k apɛi, aa kɔc cɔl Jiëŋ Council of Elders. Jiëŋ Council of Elders, wään looi wek munazama dun, aya piɔ̈u miɛt apɛi, aya cɔl cäk Manjaŋ dot, ku bäk Manjaŋ matic, ku bäk ke ya looi kɔ̈k Manjiëŋ. Ku acïn nïm amär acä looi kɔ̈k Junub Sudan, ku määr kë nïm Manjaŋ. Thiëŋ Manjaŋ, eeŋö ye duut ka cäk riëëth constitution Junub yic, ku looi ke ye the same price Manjaŋ yic ëbën. Thiëŋ Manjaŋ ŋö cï ke ye dhuk piny, a weŋ 12, Manjaŋ ëbën. Ba la jɔm Malual Riɛk Nyaŋ ba dhiɛl Upper Nile, Aali Nil, Manjaŋ të, Manjaŋ ŋɔŋ Lual Yak, dhil Bor. Eeŋö cï wek bï be ganun, weŋ 12 ë thok. Ku bï kɔc kɔ̈ɔ̈c, kɔc thii cï döŋ, riëny thii cï döŋ kë. Kɔc kɔ̈k ëmën, na ye raan cï nyan Manjaŋ lɔ, të jɔ yï raan aa cɔl weŋ buɔt kaarou, ba ke la yök tënɔ, ku ba cï riääk, kɔc aa rɛ̈ɛ̈r tɔŋ yic all these years. Manjaŋ, eeŋö cï rɔt looi, Jiëŋ Council of Elders. Ee Kiir Mayardit ë yak la liääp nɔm, yen ë kë luɔikë. Kööl bën ku la kɔc, ku luel Kiir lok këlä, na nhiak, le wäc. Kiir have to go and apologize. Le community wala le international community, kënë cï rɔt wuɔ̈c, ku bɛ̈n dhuk thïn wek aa yen ë kë luɔikë cïn dɛ̈t. Wec nïm määr Manjaŋ, your role was to do with Manjaŋ. Eeŋö wek röt cɔl Jiëŋ Council of Elders, ku cäk röt cɔl Political Council of Elders? Eeŋö cäk luɔi Manjaŋ wën looi wek munazama dun kën? Jal ke tïŋ, yak thɔɔk në jëlä. Abɛɛr, cï ke wärken nɔ̈k, since 1983. Bïk thiëëk ŋö? Bïk ɣɔ̈k ë yök tënɔ, wärken aa nɔ̈k. Ku kë cɔl weŋ acie kë ye ɣɔɔc over time, ë nïn thii, ku guɔ guɔ kuec. Ë lëu bï ya kɔ̈k ke nyiëëŋ wärkun ke piny. Kek aa lëu bïn ke thiëëk. Bïk thiëëk ŋö kɔc kɔ̈k, kɔc cï wärken nɔ̈k. Apath kɔc kɔ̈k wään cï displace, aa ke cï rɛ̈ɛ̈r ë bɛ̈ɛ̈iken yiic, aa rɛ̈ɛ̈r refugee camp for over 20 years. Bïk thiëëk ŋö bïk ɣɔ̈k ë yök tënɔ Manjaŋ? Manjaŋ nyal, cï döŋ piny, bï ke kɔ̈ɔ̈c ŋö? Bï ke kɔ̈ɔ̈c nïïm ŋö bïk aa kɔc, ku bï kɔc kɔ̈k dhiëëth? Muɔnyjäŋ na jɔt riëny thii, thii cï döŋ piny cï tɔŋ cï ke pɔ̈l, ke cï tɔŋ ke nyaai. Ku jiëlkï bïk athiëëk thai, bïk athiëëk duɔɔr, kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n pan kawaja thiëëk kawajat. Ke Muɔnyjäŋ kuɔmën, ke cïn thök Muɔnyjäŋ kakë, we been depopulated, ku wok acï määr zatu, ciɛɛŋ acï määr. Ke ŋö cuk looi Muɔnyjäŋ? Të le kɔc thïn, kɔc thii cï döŋ lek thiëëk duɔɔr, ka ye raan looi ke bï lëu. Ke yï bɛ̈n a Muɔnyjäŋ, yïn cï jäl. Acan ke ye cɔl pathuɔ̈ɔ̈du thoŋ Muɔnyjäŋ ë të pathuɔ̈ɔ̈u, ke yïn cï kɔ̈k pathuɔ̈ɔ̈du. La mïthku lek dït ke ke duɔɔr, ku cïkï ben a Muɔnyjäŋ. Ke ku röt depopulated wok röt, eŋö cuk man Muɔnyjäŋ? Të cï wok lueel ë thiëëk, yen ke buk ja cam run, ku thɛɛi cï la tueŋ, businesses aa la tueŋ. Ade kɔc cï diäär anɔ̈k thagakin man. Pandan Australia ade kɔc de nyïïr de diäär cï ke nɔ̈k. Last year, I think, nyan Marial Cin Ŋuɔŋ was the last person cï raan nɔ̈k. Eŋö nɛ̈k yen? Cie wɛ̈t cï raan thiaak, na kɛc thiaak, ke yï jɔ raan nyan raan ë diɔ̈k kuany thak yïn bïn agut ë nyuïn ŋö looi? Ɛn tïŋ, ku na cä thiaak ɣɔ̈k thii lik, ke le ba tak, ba gut acï cï le ba tak. Na cï wëlkun waai bä ke le cɔl ë jël. Ku bɛ lɔ̈k wïc dɛ̈t, acan aŋic abä lɔ̈k liɛu. Wëŋ 22 acï dït apɛi. Ade kënë cï bɛ̈ɛ̈i bei ɣɔn thɛɛr, ë cɔl ganun wän alɛl. Wek baai. Acï bɛ maar ciɛl wään tën. Kɔc kɔ̈k mën acï athiëëk wëŋ 103, wëŋ 102, wëŋ 150. Kënë liu ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ ɣɔn thɛɛr. Ganun wän alɛl ɣɔn thɛɛr ya wëŋ 11. Na cï raan lëu, ya yï piɔ̈u dɛɛt cï wëŋ 11 lëu, ka tiŋdu ayïk yïn. Na de kë thiin cï Nhialic bɛ̈n ë kuɔny, ke yïn bï pathuɔ̈ɔ̈du ja bɛ̈n liec. Ee kënë tɔ̈ thïn ɣɔn thɛɛr ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ. Ku acï lɔ̈k liu mën. Kɔc cɔl Jiëŋ Council of Elders, acï nyuc lë ka kɔc dït ë Jiëŋ, ka kɔc cï piöc, ku kë looi ka cie kën Muɔnyjäŋ, ee kën Junub Sudan. Bäk Junub Sudan guiir ŋö, ka we këc Muɔnyjäŋ guiir. Junub Sudan ë Muɔnyjäŋ. Na cä Muɔnyjäŋ cɔk piny, ka Junub Sudan acä guiir. Luɔk, pan Muɔnyjäŋ. Luɔk ɣɔ̈k, ɣɔ̈k luɛɛl käkë. 90% luɔk pan Muɔnyjäŋ, aa ɣɔ̈k nyïïr, aa ɣɔ̈k thiëër. Akek aa näk kɔc. Raan ë luk, ë luk run. Okay? Bï paan de nyaaŋ wei, cï mïth ke ben muk, ku ala luk la ka de ɣɔ̈k le ke luk. Këc Muɔnyjäŋ riääk, ë kän ba kuany thïn. Na dhuk piny, na de raan töŋ awën cï Nhialic a kuɔny cï yiɛk cin riɛldɛn thiin, ka thiak tiŋ de wëŋ 22, ku le tueŋ. Na de këden dɛ cï döŋ piny, ka ŋany businesses thok. Le bï dukan gut, le bï ciɛr ka looi, ku luui kɔc, luui kɔc akeu nɔm, ka këc ba kuɔny. Eŋö cuk maan investment yic, eŋö cuk maan ku buk lui compete globally in global economies? Eŋö cuk ya kuɔny röt? Kënë wok ja looi, na tïŋ raan këde wëu kɛn thii cï ke looi, ke abï wok thïn, buk ke nyaai ë cin, ku lok go tɛk röt. Kalas ku nyuc kɔc. Raan awën ke ku bɛ puɔl bï la tueŋ, ku ka wën cuk ke bɛ nyaai ë cin, buk ke tek ake wok bɛ lëu, ku jɔ ku nyuc, ku jɔ ku ŋɛk bɛ tiit. Këdan bï ya la tueŋ wek Muɔnyjäŋ, ku acï roor kuɛth, ku cï roor kuɛth të cï wok röt lac wel, ku buk kën Muɔnyjäŋ buk looi, ku buk kac la tueŋ. Muɔnyjäŋ, I'm a very, very disappointed individual. Live a lɛ̈k wek, I'm a comedian. I make people laugh. Kë ya looi, ku bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku ade dhaman dɛ̈t, there are some sensitive issues, ku are very, very important. Tënë wok, awïc bï ke ya lueel with a serious face. Kë cäk looi, thanda, wok cï nïïm la cïn aɣer. The world is moving forward and we are moving backward. Kën, ku cuk tɛk yic apath, ke wok cï bï la tueŋ. Jiëŋ Council of Elders, you have to take charge. Otherwise, ka de wak dɛ̈t, ka kë bï ja döŋ bäk ja looi wek muɔc dït. Wek atɔ̈ kë ye mara nɔm, nyïïr kuan cï piöc mën jiɛɛm wok wek. Acïn raan ke bɛ̈n thiaak. And it's a disappointment rac apɛi. Nyïïr kuan cï piɔ̈ɔ̈th riɛl, nyïïr wan cï bɛ̈n pan kawaja abɛ̈n ɣet, apiöc apɛi. Ku acïn raan ke bɛ̈n thiaak. Kë ye raan tak yic, Ba lëu ŋö, nyan cï ja piööc käŋ. Na la kueen weŋ buɔt kadiäk, ka ke abï ŋɔ̈k yök ënɔ. Ala kara, ka nyïïr kua jɔ riɛl bï baai yic. Ku nyïïr kua aa jɔl piɔ̈ɔ̈th riɛl, ee kë luel ka Muɔnyjiëŋ, ka raan awïc manh baai, manh Muɔnyjiëŋ. Ku bï cï mat, ku bï dhuk kek galamden dït kën ben baai akony. Looi rɛ̈t mën cï rɔt be looi wek kuada. Wok aa cï röör kuɛth Muɔnyjiëŋ. Nyïïr, ën ka cie puɔl aya bïk bɛ̈n gɛ̈t. Nyïïr thii cï bɛ̈n gɛ̈t ka wään aa nyïïr cï bɛ̈n pan kawac. Nyïïr tɔ̈ pan Muɔnyjiëŋ, nyïïr kɔ̈k, nyïïr juëc apɛi acï guɔ̈ɔ̈r nïïm baai yic. Aa kɔ̈k wïc bï ke cam kɔ̈th ɣɔ̈k. Yen ke ye Muɔnyjiëŋ tak bas. Ee ku bï thiaak, ku bï ɣɔ̈k bɛ̈ɛ̈i, ku bï yäth baai pan raan nɛ̈t, bï raan a yiëk slave. Nyïïr kɔ̈k mën ayɔm rɔt apɛi. Mïth aye nyaai cie këdït, tɛkde ruɔ̈n 10, ruɔ̈n 12, ruɔ̈n 13, ruɔ̈n 15, ku nyiɛɛi ayiëk thamaro. Ku mïth rɔt ayɔŋ bï ya ɣɔl 7 days a week, ku ee wɛ̈t ɣɔ̈k, Muɔnyjiëŋ, ee wɛ̈t ɣɔ̈k. Acïn dɛ̈t. Wek acï baai rac, wek acï Muɔnyjiëŋ rac, ku na cak röt wël, wek Jiëŋ Council of Elders. Ɣɛn ë piɔ̈u miɛt apɛi wään cï wek munazama looi, të cï wek röt wël, ke wok youth Muɔnyjiëŋ. Ke wok bï dɛk mickila ke wek. Wok youth Muɔnyjiëŋ, yen shabab, ku ja nyïïr ëbën, nyïïr kua, ku riëny thii, ka buk lony yen. Ayï nyan cï rɔt nhiaar ke monyde ka ke jiël. Ka ke jiël, bïk pïïrden bïk a cɔk cök piny. Wek acï kɔc dhuɔ̈k ciëën, wek acï wo rac gup. Piny nɔm ëbën, thɛɛi cï la tueŋ. Panda mën ago bɛ̈n bei 2005. Cɔm wään ke ye thɔn wok acï bɛ̈n bei, dhaman mec apɛi. De ruɔ̈n 10 mën. Ala run 9, almost ruɔ̈n 10. Ku na lɔ baai mën yï yök baai ŋɔ̈r ye tɔɔr. Cïn kë cï bɛ̈n bei. Ku wɛ̈t ŋö? Ee wɛ̈t ɣɔ̈k, mickila ɣɔ̈k acï wo luɔi. Muɔnyjiëŋ buk a tueŋ këdï. Ŋö buk ya tueŋ? Ka wo cï piɔ̈ɔ̈th ya riɛl këlë. Muɔnyjiëŋ ba leec apɛi Madiŋ Awil, Malual Giɛɛr Nyaŋ ëbën, you are doing very good. Ku aa kɔc wïc ku buk ke piŋ wo Muɔnyjiëŋ ëbën, kɔc cï ke nïïm looi apɛi. Malual Giɛɛr Nyaŋ, acï pïïr acïk cɔk piny, ku kënë thiëëk kënë acïk täk ke apath. Kënë thiëëk acïk dhuɔ̈k piny. To make sure ayï manh baai, acï rɔt dhiɛl yök ke nyanden, na de këdun thiin tɔ̈ ke yïn ka bɛ̈ɛ̈i. Wek kɔc kua, piny acï riääk. Kɔc acï thɔɔr, kɔc acï nɔ̈k for very long time. Këde luɔi ke statistic, ayï Muɔnyjiëŋ tɔ̈ out there, ë Junub Sudan, wala tɔ̈ aɣeer, kuɛn kë rɔt da. Buk juëc këdï, ka wo cie röt thiaak röt. Piɔ̈ndan Muɔnyjiëŋ abï määr. Të le wok aguɛɛl yic, abuk yiëk yic aguɔlɛɛk, buk yiëk yic duɔɔr ku kawajat ku thääc kɔ̈k, ku piɔ̈ndan Muɔnyjiëŋ, piɔ̈n ril Muɔnyjiëŋ abï määr. Wok cï bɛ̈n a Muɔnyjiëŋ. Bï a Muɔnyjiëŋ cï guɛɛl yic, Muɔnyjiëŋ dek yic aguɔlɛɛk. Eeŋö buk looi Muɔnyjiëŋ? Kërɛc wok röt röt, thɛɛr cï la tueŋ, ku wok cï döŋ wei. Kën ee kë tɛ̈k yic apath wek kɔc kua, ku aa wek Jiëŋ Council of Elders wek looi yen. Aka wek acï röt tɔ̈ wek a masulin, ku aa wek a gawanin Junub looi, ku ganun Muɔnyjiëŋ yen acäŋ nyääŋ akär. This is a problem. Të cï wek röt lac wek, wek buk ke ye 1 year to finish all of this. Të cï wek röt wël ka wok youth Muɔnyjiëŋ ke buk looi bäk piŋ. Bäk piŋ bäk deet. Këdun acï riɛl apɛi. Wek acï baai dhuɔ̈k ɣön ëtök, ku thɛɛr cï la tueŋ. This is 21st century, ku wek acieŋ, ku cieŋ 17th century. This is a problem. The world is competitive. Shabab kɔ̈k mën aa luny bɛ̈i yic, abɛ̈i thäi ke rɛc kek. Can cïn cï raan cï thiëëk cï lɔ, ke yï jël bï a tïŋ raan ënë lɔ wïc. Bï raan kony can majan. This is a problem. This is a big problem. Kɔc kua, tak yic kua looi apath, kua dhil dhuɔ̈k piny, tiŋ Muɔnyjiëŋ ayïk set pi constitution. Ke the same price. Na yak yök weŋ 12 cï bɛn kuur apɛi, at least ka juɔk ke weŋ 30, ku kɛɛc thïn. Weŋ 30 bï raan a tɔ̈ piny wec thok, cïn dɛ̈t. Na de këdun cï döŋ, ke le yïn këdun, le yïn looi dɛ̈t dun dɛ̈t. Nuɛɛr, Nuɛɛr wään yen thäär ke wok kën. Ruanden ë dhuɔ̈k piny mën acï looi weŋ 15. Article ca kueen, ku acï mäth yï nyuɔ̈th an muɔc Nuɛɛr, na lui thïn. Weŋ 15 yen bï raan a tɔ̈ piny ben thiëëk, acan ku bä dat bï juak yic, kɔc aa ye thök. Pan Junub Sudan dït cï jɔ jak këlä, ku jɔku Muɔnyjiëŋ mac piny. Buk jal lik ën ka thɛɛr cï wo maan ëbën, ke wo bï thɛɛr lëu ŋö wään lëu wok jur, ë wɛ̈t wään juëc wok. Wok cï be juëc ëmën. Wok cï lik. Ku wok aa jɔ lok, ku jɔ lik ke wo la tueŋ. Kɔc cï bɛ̈n pan kawaja, mïth ku acï bɛ̈n juëc apɛi. Rin pan cieŋ ku ë pan rac, ë pan wëëu, ku ë pan kuën kuën apɛi. Na cï raan aa riɛl ba rin ŋa mïth kadiäk ŋuan ke bï raan aa dhiëëth ku kääc thïn. Lakin shabab tɔ̈ baai, jɔl ke nɔ̈k, kɔc kɔ̈k aa riɛp piny ëmën path raan kë cï thiëëk. Ku ë wɛ̈t cïn riɛl tɔ̈ ke yen, acïn kë tɛ̈ cin. Adhiëëth riääk ku dït thïn. Cïn weŋ akëc ka tïŋ nyinde, bï wɔk ayök nɔm, Mɔnyjäŋ. Bï wɔk ayök dï, kën ë kë nhiaar bäk täk yic apath wek kuada, ku luɔi ke ke ye kë ril yic. Mɔnyjäŋ adhil jɔt nɔm, ku Mɔnyjäŋ abï nhial, pan Junub Sudan cï kɔc kuɔ thöl, ku na cuk de good number of people, bï lɔ kiam wadäŋ, ka bäk tïŋ bï thai bï nyaai, ka wok cï a kɔc baai thɔ̈ɔ̈r path ku jɔku than. Eeŋö cï wok thiëëk looi ke sijin thanda? Nyïïr kuan cï piöc arɛɛr bɛ̈i, cï raan thiaak keek, rin adɛt aye cï raan lëu en. Röördït kɔ̈k acuk ke dhalamu, röördït kɔ̈k acï ke diäär ken acï shabab ke nyaai. Rin acï a kɔc cï kɔ̈th dït, ku shabab aye tïŋ, lɔ wïc nyak acï bï lëu, ke yï lɔ ku ye tïŋ lɛn monydït ë lɔ ku du nyaai. Kɛk tïŋ, a wok cie wuɔ̈c kën. Rinyda thou piny apath, ku acïn raan tïŋ keek. Abɛɛr kuan wään cï riɛŋ piny, cï ke wärken nyaai, arɛɛr, aca daai, ke nyin cïn riɛl dɛn ë tɔ̈ thïn. Kɔ̈k ke Mɔnyjäŋ, yen Council of Elders. Kënë, that's your role, that's your first priority, bï a yen kaŋ kë looi. Muc ë kɔ̈k Junub ke aa ke la looi. Kööl bën we cï la tot tot kek wai wecin, wecin luɔi ke. Kɔ̈k Junub abï lɔk ben after, kën Mɔnyjäŋ kaŋ looi awël. Wek youth Mɔnyjäŋ ka cak piŋ, wek nyïïr ku riëny thii. These people are you ke dhaman, they have to make something for us. This is our future, this is our time. Na cïn kë wël rɔt, ke wok, we will take decision. Wok Mɔnyjäŋ, wok youth Mɔnyjäŋ, ke wok looi kë ril yic. We will make our own decision after this. Adï raan cï nyanden cï këde agam, nyanden cï këde ayök, ka wek adhil lui kärëc. Okay? Duaka kuc nyaai, ë kën Mɔnyjäŋ ënë ba nɔ̈k baden. Kën Mɔnyjäŋ very important. Weŋ is nothing. Dek ciɛr kat a lui tɛ̈n mën. Ku dek arabat dït kat, ku ŋa bën. Acie weŋ ënë mɔ, acie weŋ ë tɔ̈. Ku acie thiëëk ënë business ë looi ë piny nɔm. Business ë looi kek ajuëc wek kuanda. Kënë, adek ë kë nhiaar ku ba lueel, ku video dɛ̈t number 2 aba. The same thing, wek Jiëŋ Council of Elders, wok youth Mɔnyjäŋ, wek cuk ke yiëk challenge. You have to make something, something that work, something that is economically viable. Duɔ̈kkë këdäŋ thany, kuat ariääk, ku Mɔnyjäŋ amär, ku Mɔnyjäŋ athou, ku Mɔnyjäŋ acï rɔt piŋ dhɛl. Wo cï rɔt kɔc. Yan jam we wek tɛ̈n duɔ̈k abï kuɔny nyaai. I'm doing good. I'm doing okay. Yan de mïth ku yan cï thiëëk, ku yan cï piöc. Lakin ade kɔc kɔ̈k. Wɛ̈t kɔc kɔ̈k tɛ̈ ɣeer tɛ̈n ke Nhialic keek yiëk riɛl dït awën bï kek bɛ̈n pan kawac. Ku acïn londɛn piɛth wën cï looi, ku acïn dhamanden, acïn Nhialicden cï keek kuɔny kɔ̈k ku bï gät. Kɔc kɔ̈k ke arem wok apɛi. Ku na cuk kek tak, ka rac. Rac wek kuada, cï lui. Cï lui wek Mɔnyjäŋ. We have to do something, and it have to be done collectively. Të ye wek lueel wok Mɔnyjäŋ, ke mafrud bï wa looi ëtök wok Mɔnyjäŋ. Kënë nhiaar ku ba wek luui thïn, ku bï population da bï juak yic, wek Mɔnyjäŋ. Population da adöŋ ciëën apɛi. Kënë nhiaar ku bï lɛ̈k wek ya köl wek kuada. Ku na cak looi, ka de wak dɛ̈t cï ket pandan Gogrial ɣɔn thɛɛr, Greater Gogrial. Cï ket ë lueel lɛ, wun kuac, wun kuany amɛt. Ye Mathiëëk lueel acak piŋ, acuk piŋ. Ye Mathiëëk lueel ade ɣöö, ye Mathiëëk lueel ake nyan thiak akuen dït na liu akuen. Ka rɛɛr ba ke diäk kuany. Cak piŋ? Ai, yen kë bï döŋ, yen kë bäk jal looi, yen kë wek Jiëŋ Council of Elders, a wek aa jam Mɔnyjäŋ wan nɔm ëmën. Të cï wek kën tïŋ yic apath, ka wak kën aŋɔ̈r bï enɔm göt. Ka bï raan nyande bï jal lɔk aa looi, ku mɛth Mɔnyjäŋ abï mɔl. ku lek bïk röt a kɔ̈ɔ̈c kek thai, ku bï kuat cɔl Muɔnyjäŋ dhäär bï jam määr bäk tïŋ, tënë yen kë wiëc kek kakë. Wek aa bä ke tɔŋ, dhaman jök bï bɛ ben dhaman dɛ̈t, kë ca nhiaar, kë mɛt wok nïïm wok Muɔnyjäŋ, de pɛ̈idan ë wok rɔ̈m thïn, ku wa jam kɔ̈r ye muk, ku jiɛɛmku käkuan dɔl wok keek. Ku ee kë cït kënë, ku cï lueel aɣeer, ku lueel kɔc aa riëc piny ke yen, ku lɔ thou ke yen, ku tɛk acïn raan dɛ̈t ben ë lɔk tak. Yen kë cän bɛ̈ɛ̈i nhial ya köl. Aŋiɛc abï kɔc kɔ̈k maan ëlä, kɔc kɔ̈k abï riŋ riŋ thïn ëlä, bïk a yiëk analyze in a negative way, lakin I'm standing firm, ku aya yök abï use Muɔnyjäŋ bïk piŋ ku det keec. We got a problem and we have to fix it together. Yen ë wɛ̈t ye kakë. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, raan jam wek cɔl Kon Madiŋ. Okay? The rest will come later. One love, my people.